Aƒetɔ Yesu Kristo neyra mía dometɔ ɖesiaɖe gaƒoƒo ya me. Gaƒoƒo ya mídza se mawunya tɔxɛ ɖe sɔ ku ɖe enuwolia nana ŋuti. Eye mídza se mawunya sɔ ku ɖe enu ke nana bena enuwo le sesẽ na amewo ŋkeke yawo me. Amewo le da ahe, amewo mete le kpɔ yayra o. Míele dza kpɔ aɖe kee Mawu yrana ame alo emɔ ke dzie Mawu tona keŋgbe yrana eviawo ale gbegbea eye míle dza kpɔ le ɖeke be e Mawunya me. Kpɔa míado gbe ɖa gbɔxɔe. Papa Yesu akpe nɔ Mawu gbagbe míeda akpe nɔ míele kafo eo Yesu Kristo ɖeka kpoe dze na bubu, bubu, kafukafu, yayrawo, dodoɖedziwo katã ne etɔ. Papa na be míawo ya míato ne wò ɖeka ava ƒo nuƒo ne mía dometɔ ɖesiaɖe. Papa Yesu Kristo akpe nɔ le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Ok, sigbe aɖeke míenye nenea, ee, Mawu dzi la fiɔ mí enu sɔ ku ɖe ŋu, ee, aɖeke be yra na eviawo, ee, nɔnɔme ke dzie Mawu tona keŋ be yra na eviawo. E nɔnɔme ke dzie Mawu tona keŋ gbe ɖena ahedada enumadzedziwo do go le eviawo be agbe me. Nɔnɔme kee Mawu tona ye be trɔna ame be ŋutinya, ye be yrana ame ale gbegbe. Wokpɔea? E wokpɔ bena e so kaka ga ɖe me kea, e mi ame geɖewo kowoe sena mawunya kowoe ŋgblɔna alo mawunya kowoe e musɔna ɖo ɖa mia. E mi ame geɖewo miegblɔ be mado gbe ɖa ɖe yewo ta e e be pastor yehiã gbedodoɖa la, e do gbe ɖa ɖe mía ta, e do gbe ɖa ɖe mía ta. Elabe ŋke ŋuti o, enuwo le sesẽ, e ahedada e le kpɔ ŋusẽ ɖe amehawo dzi, e enuwo le sesẽ, enu ko le woa, womele kpɔ ta nɛ o, enuwo le sesẽ nɔ koetɔwo. Kpɔa ye na be mi ame geɖewo mitoa nam bena mado gbe ɖa ɖe yewo ta koetɔwo. Ok. Ehm, mudona gbea ɖa ya. Ehm, vɔa ee, ɖekpo ŋdze ma gblɔ bena, ne bena Mawu be vi ba te kpɔ yayra, ne ba do go le ahedada me, ne ba trɔ zu yayratɔa, ee, nyawo tona ɖe. Mato nyawo ne mia dometɔ ɖesiaɖe ɖea le munyi gbedoɖagba ɖo wɔ mia wa yɔ ɔŋgblɔ ɖa dzi o. Aɖeke nyateƒe le enya le kpɔa mia gblɔ nyateƒea. Aɖeke nya le kpɔa mia gblɔ nyateƒea. Munyi egbedoɖagba lo ye nana bena e e e ahedada dzona le ame be agbe me o. Menye egbedoɖa alo ŋutitidɔ gbalo ye la na bena ee ahedada la do go eye Mawu la yra wò, Mawu la yra wò kudo ga, Mawu la yra wò kudo kesinɔnua. Menye gbedodoɖa kudo ŋutitidɔ gbaloe wɔnɛ ŋua ye o. Ɛhɛn, kpɔa ee wokpɔna nyawo tona. Ee, mía be Mawu ke wɔ mía, ee, yayratɔ be nyi, egatɔ be nyi, ee, kesinɔnuwo le esi, ŋ, menye Mawu ɖe ke dahe alo wɔamenɔ be nyi o, ŋ, ee, elabe, ee, mía Mawua, Biblia le gblɔ bena, ega kple klosaloa, mía be Mawu tɔ be nyi. Mi le kpɔea? Ega kple klosaloa, mía be Mawu tɔ be nyi. Kpɔa mía Mawua ele nyi míɔ ya mía tɔ o kpɔa. Kpɔa nenye be ee míabe Mawua ega kple klosalo míetɔ ɛ ega kple klosalo míetɔa, ke ne tsɔ be eviɔ ziɖeka eviɔ la nɔ ɖeke ma, ne etɔwò nyi gatɔ ɖe meka wò la nye o. Wo tsã wò la nyi yayra be ame, ega la nɔ asiwòe o kpɔa. Eye David le gblɔ bena ɖe yeŋkpɔ ame dzɔdzɔe be vi sɔ agban sɔ biɔ enu ɖu kpɔ o le kpɔea? Ɛhɛn. Ke le dze bena Le Mawu be ɖoɖo mea, Mawu mele di bena míanye ahedala o. Enua sesẽ na mí, efɛ̃wo anɔ mía ŋuti, ẽ, e, e, xaxawo, efɛ̃wo la nɔ mía ŋuti, dzi ɖeka manɔ mía ŋuti o, mí mate nɔ tu xɔ fɛ o, mí la dahe kpɔetɔwo wa, ewɔ mu nyi Mawu be ɖoɖo, mu so Mawu gbɔ. Mu so Mawu gbɔ. Míabe Mawua, yayratɔ be nyi. Vɔa Mawu yrana mí, Mawu yrana mí kple ga, eyrana mí koɖo nunɔamesiwo. Kusu be míasɔ ŋkɔ, míasɔ subɔ eye Mawu ye. E, ɖeke ye wola te sɔ e, ega ke Mawu sɔ na mí alo yayra ke Mawu sɔ na mía, nɔnɔme ke me míla te sɔ subɔ Mawu lo. Ɛhɛn, gakeme ye e mísɔ ega sɔ lɔ adɔme nyuie ne mía xaviwo, ole kpɔea? Gakeme mísɔ ega míle na míabe nuwoliawo, míle na enu ko míɖo la na le tsɔtsi, enana ko kɔ Mawu be ŋkɔ ŋtia, gake míle na nu. Koetɔwoa, gahɛ, ɛhɛn, gaamo la te gblɔ bena. Ega ke Mawu sɔ na mía, mí sɔ le subɔ Mawu. Eye ne Mawu sɔ ega na ame ɖe ye amea sɔ le subɔ Mawua, Mawu yrɛnɛ, Mawu gba yrɛnɛ, Mawu ʋuna agbo nɛ, Mawu donɛ ɖe dzi le ga be nyɔ me, Mawu trɔna amea be nɔnɔme, Mawu trɔna amea be ŋutinya, Mawu yrana amea be gba yranɛ ke. Nɔviɛ se ɖa lɔ. Enya biɔ sia nyi bena míabe Mawu aɖe ahedala be nyea? Enya biɔ se Mawu aɖe ahedala be nyea? Wɔamenɔ be nyea? Ao! Biblia bena e egatɔ be nyi elabena ega kple klosalo kpata míabe Mawu tɔ be nyi. Fifia ne enyi be míenye Mawu be vi vɔa míwo ya mídzo va yi dahe, ega mele mía si o. Enuwo le sesẽ na mí, mí mele kpɔ ta ne míabe agbe oa ɖe, nu ke fifia ɖe Mawu be ŋugbe ke be do bena ega kple klosaloa enyi eye Mawu ke nyi mía tɔ tɔ. Fifia nu ke ŋutie mí yɔ mí nye Mawu be vi vɔa mí la nɔ dahe ɖo? Nu ke ŋuti o, enuwo la nɔ sesẽ na mí, ega be agbo la tu do mí, ɛ, yayra be agbo la tu do mí o. Nu ke yi nua le dzɔ? Ahan, wòle afi ɖe fifia, wòle anɔ gblɔ bena, Nu kae le dzɔ? Etsia dzi la nya nu ke le dzɔ, ye ega be nyɔ le sesẽ, ye be nusasa, ye be asinudɔ, enuwo ŋgba le dze dzi na ye o. Wò be yedzi la nya. Ahan, wòdzi la nya nu ke ŋuti wòle dahe ɖoa? Wòdzi la nya nu ke ŋuti enu ɖe kpe ŋgba le dze dzi na wòa? Wodzi la nya nu ke ŋuti wole biɔ pasɔ be wone do gbe ɖa ɖe ye ta, wone do gbe ɖa ɖe ye ta. To gbɔ wo bena pasɔ le do gbe ɖa vɔa, enu ɖe kpe ŋutɔ mle dze dzi nɔ o. Enuwo gba le sesẽ kpe, enu sasa mle zɔ, edɔ be nyɔ mle zɔ. Enya nu ke ŋutie wole do gbe ɖa, wole se veve, wole xa nu vɔa enu ɖe kpe mle dze dzi nɔ oa? Kpɔa ee mi le dza. Axlẽ le Biblia me ye nɔvinye, enya ko dza se gaƒoƒo ya mea? Ne nyi be wòle anyi toɖola, wòle ate sɔ ɖeke be nya sɔ nɔ ɖo dɔ na me, wòle ate nɔ nuteƒe le ɖeke be mɔ nya mea, wòle aɖi ɖase. Mawu la trɔ ŋutinya. Mawu la ve nuwò. Mawu la trɔ aƒe egawo be nya. Asi ŋdɔ koloa Mawu la trɔe. Asi gbã koloe enu koloe sa Mawu la trɔe. Mawu la ve nu. Kpɔa ne Biblia le akɔme nɔ wa ahui ɖo Malahia be agbalẽa eta ame tɔn. Kpɔa mi la xlẽ so e kpikpi Amãdrẽa sɔ vɛ de asi nɛ ame wuiɖeka. Malaxia be agbalẽa eta ametɔ̃ so kpikpi amãdrẽ sɔ de asi nɛ ame wuiɖeka le gblɔ bena, Depuis le temps de vos pères, vous êtes écartés de mes ordonnances. Alléluia. Mawu le gblɔ bena ɖe, enu ke ŋutie ahedada. kudo fiƒodewo kudo enuwo mle dze dzi na mí oa? Ye le bena, so kaka míabe dzilawo be game kea, ẽ, so kaka e míabe dzilawo be game kea, mía eviwoa, mí ma ɖa so eye Mawu gbɔ. Wole kpɔa? Mawu le gblɔ bena, elabe mí ma ɖa so egbɔa, ye ŋuti nuwo le sesẽ na mí. Ye ŋuti ahedada, ẽ, enuwo le sesẽ nɔ, ega be nyɔ le sesẽ elabena mí ma ɖa so egbɔ. Wole kpɔea? Ɛhɛn. Elabena mí ŋgba sɔ yebe eseawo, yebe nyawo sɔ le ɖo dɔ na ame o. Ɖoɖo ke ɖoa, mí mu sɔ le ɖo dɔ na ame o. Ke mí ŋtɛ sɔ yebe ɖoɖoa sɔ le ɖo dɔ na ame oa, eye na bena mí ma ɖa so egbɔ. Eye ahedada, enumadzedziwo, asigbã mle ŋkɔ, asinudɔ mle ŋkɔ, aƒe ga be nyawo le sesẽ, elabena mí ma ɖa soe gbɔ, ɖeke mí ma ɖa soe Mawu gbɔ loo, elabena mí ŋgba sɔe be ɖoɖowo sɔ le ɖo dɔ na ame o, mí ŋgba le sɔe be nyawo sɔ le ɖo yebe edɔ na ame o, nenie mí ma ɖa so Mawu gbɔe wa. Aleluya! Kpɔa, míayi enu xlẽxlẽa dzi viɖe. Vous ne les, vous ne les observez point. Aleluya! Vous ne les avez point observés. Mi ŋgba le sɔ nye ɖoɖowo sɔ le ɖo edɔ nam o. Revenez à moi et je reviendrai à vous. Kema Enu ke mi la teɔ fia ye kpe bena mi va gbɔnye eye enye Mawu tsa ma va mia gbɔ. Ele kpɔea? Fifia Mawu le gblɔ be ke nyi bena mi mu te sɔ ye be ɖoɖoɔ alo ye be sia sɔ ɖo dɔ na ame oa, ewɔe na be mi ma ɖa so egbɔ. Ye ŋti nu mu le dze dzi na mi o. Ye ŋtie asigbɔn mu te le ŋkɔ. Ega be nyɔ le sesẽ nɔ, asinudɔwo be nyawo le sesẽ nɔ, ega be nya le sesẽ nɔ, elabe mí ma ɖa so Mawu gbɔ, elabe mí mu sɔ Mawu be nya ke nyi enuwolia nana, mí ŋgba sɔ ɖo dɔ na ame oa, enuwoe na be fiƒodewo wova, ega be nyɔ le sesẽ na mí. Vɔa Mawu ke nye adɔme nyuie be Mawu, nublanuikpɔla be Mawu, amenuvela be Mawua, ele gblɔ bena, Mitrɔ va gbɔnye, kpɔa nye tsã matrɔ va mia gbɔ. Alo kpɔea? Fifi, ebe mitrɔ va ye gbɔ, kpɔa ye tsã la trɔ va mia gbɔ. Ke le fia bena, míatrɔ va Mawu gbɔ ke Mawu le gblɔ wa nyi bena, míava sɔe be ɖoɖoɔ sɔ ɖo dɔ na mi. Hum, ye be ɖoɖoa, ne mi sɔ ɖo dɔ na mi kpɔa, eye Mawu ye la va mía gbɔ. Wòle se mea? Ne mí va tɔ mɔ be ɖoɖoa dzi wɔwɔa, ɛhɛɛ, ke le bena mí la va nɔ na míabe nuwoliawoa, ela na bena Mawu tsã la trɔ va mía gbɔ. Fifia, ɖeke Mawu va na ame gbɔ loo? Mí nyae bena ega kple klosaloa Mawu tɔ be nyi alo? Ahan! Ega kple klosaloa, mɛ kae tɔ be nye ma? Mawu tɔ be nye. Fifia, Mawu bena ne wòsɔe be ɖoɖoɔ sɔ ɖo dɔ na mea, fifia ela va gbɔ. Fifia, Mawu ke dza va gbɔwò. Mawu ke tɔe le nyi ega kple klosaloa, Mawue le dza va gbɔwò. Ahan! Mawu ke le dza va gbɔwòa, ye le nyi Mawua ega le esi. Ele kpɔea? Ega kple klosaloa ye tɔe. Mawua ega le esi. Kpɔa, ke efia bena ne wote sɔ Mawu be ɖoɖo ya sɔ le ɖo dɔ na amea, fifia Mawua ke tɔe nyi ega ela va gbɔwò. Ekpɔa? Mawu be nya ya nyateƒee matrɔmatrɔ be nyi. Ale bena nenye be míla tɔ ɖe edzia, kema Mawu ke do ŋugbea, míabe Mawua menye alakpatɔ be nye o, meɖana dzi o. Ne wogblɔ be ɖoɖoa dzi kpɔa, eyrana ame kpoe. Dzi e l'Eternel des armées, ebe eye Mawu e ahɔla be Mawue le ƒoƒom. Et vous dites en quoi devons nous revenir? Fifia, edukɔ le biɔ mɔ bena ɖe, ne mi la va gbɔwòa ɖe, nu kae mi la wɔ keŋ gbe la va gbɔwò ma? Aleluya. Ekpɔa, ke Mawu ya le gblɔ ne dukɔ bena, wone va yi gbɔa. Fifia dukɔa mele se ne kpetɔ gɔme o, dukɔa mele se nya gɔme o. Sigbe aɖeke nye kuwo tsã mi ŋte le se gɔme o. Aɖeke mi le wɔ kaka la kpɔ yayra, mi la kpɔ ta ne miabe ega be nyawo, mi la kpɔ ta ne miabe nusasa be nyawo, mi la kpɔ ta ne miabe asinudɔwoa, mi ŋkpɔ le se gɔme o. Alo kpɔea? Enua dzɔ blema me. Ye blemametɔ tsɔ wo ɖoku heya. Yɔ wo le biɔ bena ɖe fifia Mawu ko bena mía va ye gbɔ ne ya yra mía ɖe fifia afɔ ke mí la ɖeo nu ke mí la wɔ keŋ gbɔxwe la ɖe fiɔ be mí va gbɔ wò. Wo le kpɔea? Kpɔa ke blemametɔ yɔ tsã ee wo gbe etoɖoɖo Mawua ye ahedada va woa dzi, enuwo le sesẽ na woe, ega be nyawo le sesẽ na woe, wole ɖu fẽ, ẽ, dzɔgbevɔ̃ le dzɔ ɖe woa dzi, woabe viwo le lé dɔ, wova yi le zã ga le kɔdzi, ẽ, ega le bu na woe, fiafitɔ va fina ga na woe, e, enuwo wola wɔ dɔa, womakpɔ ta ne dɔ o, wola de agblea, womakpɔ ta ne agble o, enuwo kpata tsaka, woɖu fẽ, woxɔna anyigba le woa si. Exɔ fɛ le tiwa ŋti kpɔa ke wo ɖo ku heya wo biɔ Mawu be na ɖe a fifia nuke yewo la wɔ ye wo la trɔ be gbɔ ale be eye eye ke nyi Mawu egatɔa e yayratɔ Mawu kesinɔtɔa ye tsa la va yewo gbɔ ma nuke yewo la wɔ nuke yewo la wɔ Mawu ne gblɔe na yewo yewo ɖe kuku ahedada va wu gã. Efɔɖuɖua va wu gã, ado adzɔ makpɔ ta na adzɔa eva wu gã, awɔ dɔ awɔ dɔ omakpɔ ta ne gawa eva wu gã. Mawu yewo ɖe kuku ƒo nuƒo na yewo nuke yewo la wɔ, yewo sɔgbe azɔ, yewo sɔgbe be yewo la wɔe azɔ, gblɔe na mi kpɔa mi la trɔ dzime. Ahan, nenea ke wotsã wòle to dzi fifia, wòle gblɔ Mawu ne ƒo nuƒo na ye. Ye tsã la wɔ ɖe edzi ale bena yebe ga be nyawo, yebe nusasa be nyawo, ɛ, enuwo atrɔ ne ye tsã ya vo le ɖokui me. Efɛ̃ bubua va wu gã, vevesesea va wu gã, tame bubua va wu gã. Ɛhɛn, ele kpɔe ɖa fifia. Kpɔa míase aɖeke ye ee Mawu la ɖo eŋuti na wo ɖa. Kpɔa Ee, míaxlẽ kpukpuia me nyia, ee, mle ɖo ŋku edzi na mi bena míle Malaxiatɔ be agbalẽ tatɔ me. Míaxlẽ kpukpui ame nyia, ke le gblɔ bena, Un homme trompe-t-il Dieu? Mawu le biɔ se bena ɖe agbetɔ la te ble Mawu maa? Ahan! Trɔ se ke Mawu le gblɔ bena ɖe, ɖe agbetɔ la te ble Mawu maa? Ekpɔa, míabe kuhɛwa, egbea mítrɔ zu alakpatɔwo, adzeɖalawo, mímewɔna nuteƒe o. Se ɖa, Biblia le gblɔ bena ɖe, ega kudo klosaloa Mawu tɔ ye. Fifia nukae Mawu nɔ? Mawu ya sɔna ga na mí be míawɔ nuteƒe le ga me. Vɔa ne míɔ ega ega dze alɔme na mía, mí mewɔna nuteƒe o. Enu ke na bena enu va sesẽa na mí, mí dana he ega be nu sesẽa na mí, mí trɔ zuna wɔamenɔa. Eye wa ekpɔa ega kple klosaloa me ke tɔ be nyo? Mawu tɔ be nye. Fifia eɖo anɔ biɔ se bena ɖe ne ega ɖe dze ebe alɔmea ɖe me ke tɔ nyi gã? Wò ŋutɔ tɔ be nyea? Ekpɔna gasiagame ko le sɔe bena ega ye ŋutɔ etɔ be nyea funua oble ɖoko odzi la ble Mawu. Fifia ame ke mele dzi la ble Mawu oa, ne ega ɖe dze alɔme nɛa, tugba ela wɔ Mawu be ɖoɖo. Ɛhɛn, ne ega ɖe dze alɔme na woa, oɖo la wɔ Mawu be ɖoɖoa dzi. Ne womewɔ Mawu be ɖoɖo dzi oa, game wole ble Mawu wa. Vɔa Biblia le gblɔ bena ɖe agbetɔ la te ble Mawu ma. Ekpɔa, ame ɖe ke dzi la ble Mawu ale bena ne ega ɖo alɔme nɛ, Mawu nuteƒee le ga me o, mana be nuwo lia oa, amewa ele ble eɖokoe. Enya ŋutɔ gɔme wa. Ekpɔa, ekpɔa ne ega ɖe ge ɖe alɔme nɔ, ne womewɔ nuteƒe bena yeaɖe nunana ku nuwo lia, sɔe na le mɔ be axome o. Vɔa wòlé ga, wòɖu ga kpata, wòzã ga kpata. Nenia ye wòle ble Mawua? Nenia ye wòle ble Mawua? Vɔ wo kpata wo la fiɔ be wole ble Mawu ye. Vɔa nublanutɔa, ee wole ble ɖokuiwo ye. Kaka wòla va nya be yeble ye ɖokuia, ye nyi gakeme nuwo la va nɔ sesẽ nɔ wò, ega be nyɔ la nɔ sesẽ nɔ wò, wò la nɔ se veve kpo, wò la nɔ bu tame kpo, wò ma te nɔ tu xɔ fɛnti o, enuwo kpata la sesẽ nɔ. Eŋɔe la va ɖe fiɔ bena wòdzi la ble Mawu, vɔa nublanuitɔa, wòdzo ble wò ŋutɔ ɖokuiwò. Ɔ, nɔvinye, enu ye wɔ nublanuitɔ. Kpɔ aɖe ke míle ble mía ɖokuiwo kaka vie ɖeka ŋgba le mía si o. Kpɔ aɖe ke míle ble mía ɖokuiwo kaka míɖu fɛ̃ kɔ ɖe ɖa. Kpɔ aɖe ke míle ble mía ɖokuiwo ale be kaka ne mísɔ nu yi asimea, míŋgba le kpɔ ta ɖe nusasa o. Kpɔ aɖe ke míle ble mía ɖokuiwo ale bena míabe asinudɔwoa, míŋgba le se eŋɖekpe gɔme o ɖa. O, Biblia le gblɔ bena, Ɖe agbetɔ la te ble Mawu maa? O, nɔvinyewo, míɖo la trɔ dzime, ele bena Mawu ba yra mí. Ne etonɔ bena ne wòle akpɔ yayra aƒe ega be nya eye ahedada do go le aƒe agbe mea, menye gbedodoɖa kudo ŋutixidɔ ɖeɖe wɔnɛ o. Ẽ, eye enuwolia ye, ne wole nuna nuwolia nyuiɖea, eye trɔna nua ya. Kpɔa ɖeke nyateƒea le eye kpo míagblɔ. Biblia bena míŋgba ɖe ɖekpe do go le Ŋɔŋlɔ Kɔkɔea me o, eye míŋgba sɔ kui ɖeka tsã sɔ kpe o. Ɛhɛn. Kpɔa enuyɔ kpata nye nyateƒe matrɔmatrɔ ke ye míɖo la sɔ ɖo edɔ wɔna me. Car vous me trompez, Mawu le gblɔ bena, elabe mile ble ye. Et vous dites en quoi t'avons-nous trompé? Fifia mile gblɔ bena, nu kae yewole wɔ ke le ɖe fiɔ bena yewole ble Mawu ma? Agbe kae yewole nɔ? Afɔ kae yewole ɖe ke le ɖe fiɔ bena yewole ble Mawu ma? Ok. Eye Mawu le ɖo ŋuti azɔ bena, Dans les dîmes et les offrandes. Ahan. Fifia Mawu le gblɔ bena, Enuwoliɔ kudo enana mee. Wole kpɔea? Ahan. Enuwolia kudo enunana mee. Funu ya agbetɔ dzina be yeable Mawu le ŋua, eye nublanuitɔa, mía agbetɔwo mídzo be blena mía ɖokui. Ye dzesi ke ɖenɛ fia bena míble mía ɖokuia, ye nyi bena ega be nyɔ va sesẽa na mí. Wola nɔ dɔ ɖekea, wola kpɔ ga haɖeka kpoa ga be akpa ɖe kpo la bu alo fiafitɔ la va fi ga. Ẽ, eye eviwo la lé dɔ, wo la zã ga kaka, alo dzɔgbevɔ̃ ɖe la dzɔ, wo la zã ga kaka. Ekpɔa? Nenie mí blena mía ɖokuiwoa? Ɔ, nɔvinye, ewɔ nublanui ŋutɔ. Mí ɖo la a trɔ le míabe dziwo me. Kpɔa? Mawu blibo, ekpɔa? Mawu blibo, Mawu ke wɔ mía, Mawu ke wɔ dziƒo kple anyigba, nyateƒe Mawua, Mawu, Mawu, Mawu blibo le gblɔ bena, Enu keme mi le ble ye lea, ele nyi ŋkɔ? Enuwolia kudo enunanawo me. Amen. Fifia, ɔla dze nɔ biɔ se bena nuke nyi enuwolia ma? Nuke nyi nuwoliɔ? Nuke nyi enunanɔ? Nuke nyi enuwoliɔ? Nuke nyi enunanɔ? Aleluya. Se ɖa. Enuwolia ye le bena ne wodo adzɔ ɖe alo woyina dɔ me wotso wetri kuku be fe nɔ woa, ega ke wotso na woa, wole amɛ ɖe teƒe amewo. Fifia akpa ɖeka ye nyi Mawu tɔ. Ɛhɛn, enyi nuwolia sigbe wotso wɔna dɔ, wɔna fiɔhadɔ, wotso kotoku alɔfa ɖeka nɔ le miabe dɔa mea alo kotoku alɔfa ɖeka wotsoa nɔ wa, wola ma kotoku alɔfa ɖeka wa. Fifia woma kotoku alɔfa ɖeka ɖe teƒe amewoa, akpa ɖeka ele kotoku amewo, ɖeka wo nyi Mawu tɔ. Wole kpɔea? Ɛɛ, eye nyi enu wolia, enu, enua be ame wolia, efia bena egawo kpata ko kpɔa, wola ame ɖe teƒe amewo, akpa ɖeka enyi Mawu tɔ. Eye woyɔna be enu ewolia. Wole kpɔea? Ɛhɛn. Ne bena wòdo adzɔ ɖe, wòkpɔ ale kotoku amewoa, wòla ma kotoku amewoa ɖe teƒe amewo. Elɔ nenɔ, elɔ kotoku ɖeka, kpa kotoku ɖeka nye Mawu tɔ. Ne be wòwɔ dɔ ɖe alo do adzɔ ɖe, wòkpɔ alea, ele nyi kotoku blatɔ̃a. Wòle amea me ɖe teƒea me wo. Ne woma kotoku blatɔ̃ ɖe teƒea me woa, ewɔ ne ɖe ma, ewɔ kotoku ametɔ̃. Kotoku ametɔ̃a enyi Mawu tɔ. Ɛhɛn, kpɔa, ee, ega ɖesiaɖe ke gbe ge dze alɔme nɔ kpɔa, wòle amea ɖe teƒea me wo. Kpɔa teƒe ɖeka nyi Mawu tɔ. Mi le se mea? Fifia, enu, les offrandes, ke woyɔna be enuwowo, enu, enunanawo, ɛhɛn, les offrandes, français gbe me wa, le eʋegbe mea, wogblɔ be enunanawo. Le Ŋlɛsi yovogbe mea, woyɔnɛ be offering. Aleluya. Kpɔa, enunana, eya la nye lɔlɔ̃nu faa. Wokpɔa? E, ne, nene ke gbe nyɔ le dzime nɔ kpɔa, wola nɛ. Vɔa Biblia trɔ gblɔ afi ŋu bena, le nunanawo ya mea, e, e, a, didie me ko sɔ na Mawua, yebe yayra wola kpɔ. Ahan. Didie me, enu ke Mawu sɔ nɔa, aɖe ko wòna lɔlɔ̃nu faa. Ẽ, kpekpe me ko sɔ na nua, yebe yayra ye wòle akpɔ. Ne wole dzi yayra gã, na nu gã. Ne wole dzi yayra vitukui ɖea, na nu vitukui ɖe. Ne wole dzi yayra eve domea, na nu eve dome. Kpɔa Biblia gblɔ bena, ɛ, aɖe ko wònɛa, nenea ko la dzidzie nɔa. Kpɔa emu nyɔ le tsɔtsi ɖe kpekpe me tsã bena woazi ame ɖe dzi be oya na kotoku amewo, oya na kotoku blave, oya na kotoku alɔfa ɖeka. Mu nyɔ o. Ŋ. Le nunana me ya kpɔa, lɔlɔnu faa be ɖo la nyi. Woma zi ame ɖe kpe dzi o. Amen. Vɔa enuwolia, enuwolia, amesiame ɖo la nɛ kpoe. Ne wonyi Mawu be vi kpɔa, na nuwolia. Se ɖa, ne wo mu le na nuwolia oa, wonyi fiafitɔ. Ahan. Wole, wole fifi. Elabena ne wole ɖu nuwolia, Mawu tɔe nyi nuwolia. Vɔa ko wosɔ zã, wosɔ ɖua, wo fifi. Womate ŋkɔ. Mawu la hɛn to nɔ kpoe. Ɛhɛn, enu ke dzɔ nɛ wa. Vɔa ne bena enuwo le sɛnsɛn nɔ gaƒoƒoea me, ega be nyɔ le sɛnsɛn le aƒenusasawo me be nyɔ me, asinudɔ be nyɔ me, wo ŋgba le se nuɖekpe ŋutɔ gɔme, enuwo le sɛnsɛn nɔ woa, anya bena wo le fi mɔ be ga ye ke le nyi nuwolea, wo le fi ye ŋutie enuwo le dzɔ ɖe dzi o. Kpɔa, egbɔa ne ɖe wo ɖo nana nuwo wa, agbo la gbɔnɔ hunɔ kpe, mɔ la gbanɔ yrɔ kpe, mɔ la nɔ yrɔ kpe. Vɔa kodzo le fi osɔ le ɖua, ye ŋti enu la dzo gble nɔ azɔ. Oo, nɔvinyɛ se ɖa, a na nuwo lia ne mɔ ba yrɔ, mɔ ba hun agbo nɔ, alo a ɖui ne a dahe, a ɖu fɛn na nɔ se vevea, wɔ tsatsa. Trɔ se ke, trɔ se nya nyɔɖe. Enuwolia ke nyi Mawu tɔa, anɔ nɛ, ne mɔ ba nɔ yrɔ, mɔ ba ganɔ hun agbo nɔ, ne agbanɔ nɛ kpe, mɔ ba ganɔ yrɔ, agbanɔ nɛ kpe, mɔ ba ganɔ yrɔ, agbanɔ nɛ kpe, mɔ ba ganɔ keke ape egawo be nya ɖe dzi loo alo asɔ ɖu ne adahe enuwa gble nɔ fiafitɔ ba va fi ga nɔ, ɛ eviwo ba le dɔ a. Azã ga kekeŋ alo adahe aɖu fɛɛ ma wɔ tsãtsã le me. Kpɔa enuwolia, woma zi ame dzi be woanɛ tsã o. Vɔa ame ɖe kee dzi be yeanyi Mawu be vi vavã eye yetɔ ke tɔe nyi ega kple kosaloa, ba yra yea, neɖo to, neɖo to. Vɔa ne womle dzi la ɖo to oa, ke Mawu ya ahedada le dzro. Wodzi la kpe fu, wodzi la ɖu aya, wodzi la se veve. Kpɔ ewo kpata tsãtsã be nya ye. Woma zi ame dzi tsã bena ba na enu wolia o. Vɔa ne wobe ma na nu wolia oa, enu ke la va dzɔ ɖe dzi oa, ye le nyi bena wola dahe, wola se veve, dzɔgbevɔ̃ la dzɔ ɖe dzi o. Eya nyi nyateƒe matrɔ matrɔ. Kpɔa, e, míakpɔ nua ŋutɔ le kpekpea me asiɖekea me. Mle ɖo ŋku edzi kokoko bena míle. Malaxia be agbalẽa eta ame etɔ̃. Míalé ŋku ɖe kpukpui ame asiɖekea ke le gblɔ bena, Vous êtes frappés par la malédiction. Ahan! Alo kpɔa, Biblia le gblɔ bena wosɔ fiƒode va mia dzi, eh, ha alo wosɔ fiƒode sɔ le hɛ to na mi. Ao nɔvinye, ewɔ nublanui. Mawu ne ve mía nu. Ekpɔa, ame ke gbe yemanɔ, yemanɔ na nuwo lia oa, yemanɔ na nu oa, alo yemanɔ nuteƒe le enuwo lia me oa, wosɔna fiƒode sɔ hɛna to nɛ. Wosɔna fiƒode sɔ wɔna ŋke ma, sɔ hɛna to nɛ. Wola nɔ dɔ, wola nɔ bɔ ga. Ha ɖeka kpɔa, wola kpɔ bena fiafitɔ ɖe kpɔ la va fi ga nɔ. Ola dɔ la ɖua ya la kpɔ ga kpetɔ kpɔa ha ɖeka kpɔa ega la va bu. Alo ola nɔ dɔ ola va ƒle anyigban be ya tu xɔ lo kpɔa ola va xɔ anyigban le asi o bena anyigban ame ame eve ƒle va yi vɔ. Enu enuwolia ma na ena be nua dzɔna. Ola nɔ dɔ, ola nɔ bɔ ga, ega la nɔ sugbɔ nɔ nyuiɖe, edzi la nɔ dzɔ bena ao yebe ga le sugbɔ vɔ lo, yebe ga le sugbɔ le ega dzraɖoƒe vɔ lo, yebe ga le sugbɔ le bank vɔ lo. Haɖeka kpɔa, eviwo ɖe kpo la lé dɔ sesẽ ɖe, ɖevia la lé dɔ, mi la zã ga vɔ ƒioo. Nɔviɛ, enu ya wɔ nublanui ŋutɔ. Ewɔ nublanui, ewɔ nublanui, ewɔ nublanui. Ah, wola nɔ bɔ ga, ega la nɔ sugbɔ. Wola nɔ bɔ ga, ega la nɔ sugbɔ. Edzi la nɔ dzɔ vɔ, ah edza ƒle anyigba vɔ, edza tu aƒe vɔ, edza wɔ ɖe ke lo, edza wɔ ɖe ke lo, yele bɔ ga, edza yevo de vɔ, edza wɔ ɖe ke lo. Haɖeka kpɔa, wò ŋutɔ la lé dɔ, alo srɔ̃ la lé dɔ, alo esrɔ̃ dze dzi via, mi la zã ga kaka. Enɔ la lé dɔ, mi la zã ga kakaka. Etɔ la lé dɔ, mi la zã ga kakaka. Alo dzɔgbevɔ̃e ɖe enya ɖe kpo la dzɔ ɖe dziwò, wola yɔ le kodzoɖoƒe, wola zã ga kaka. Ega kpata kpo la vɔ. Wokpɔa? Ewɔe Biblia le gblɔe fie bena wosɔ e fiƒode sɔ hɛn to nɔ. Ame sia ame ke menana nuwo nɛ oa, wosɔna fiƒode sɔ hena to nɛ kpoe. Ahedada, efɔɖuɖu, vevesese, vie ɖeka manɔamesi. Ame sia ame ke ye mgbenana nuwo nɛ o kpoa, wosɔna enu ya sɔ hena to nɛ kpoe. Nɔviɛ, ɖe wòle di bena woasɔ ahedada Enu ma dze dzi sɔ hɛn to na wa, ke ma ŋgba na nuwo lia ko. Ba tɔ be mu le na nuwo lia o kudo na nɔ wa, e na be na eto hɛn le dzi o. Ega be nyɔ le sɛnsɛn, fiƒodewo le dzi o, enuwo le sɛnsɛn nɔ. Ɖɔ yi o le afiɖe ŋtɔ vivia, o ya fiƒodea ŋkpɔ vɔ. Fiƒodea ŋkpɔ va dzi o, vɔ le bɔ ga, o mu le na nuwo lia o. Wole bɔ ga, womle na nuwo lɛ o. Vɔ afiƒodea ŋkpɔ va dzi o. Vɔ le afiɖe fia le se nya, wole bɔ ga fɛɛ, ega le sugbɔ nɔ. Vɔ afiƒode ɖe kpe ŋkpɔ va dzi o. Ŋɖeku gã ɖe nɔ trɔ dzime. Wɔe kaba ne wa wola va gblɔ bena ao ye se nya nyi sɔ ɖe ya vɔa ye mu wɔ ɖe dzi o. Wola va sɔ e fiƒode alo ahedada efɛn ɖuɖu ɖe sɔ hɛn to nɔ. Nɔ mu trɔ dzime kabɔ, nɔ mu ɖe ga wa be nuwo lia sɔ na wa, ahedada la va dzi o. Nɛnɛ, nɛnɛa kpo be dzɔ nɛ wa. Kpɔa, e game ya bena kolesi nya ya, mía trɔ dzime. Mle ɖo ŋku edzi na mi bena, mi ame geɖewo mi le biɔ be ne do gbe ɖa ɖo ye ta, va sɔ do gbe ɖe ta nye. E, mi la do gbe ɖe, vɔa gbedoɖa mate ŋu o. Ekpɔna, ke gbɔwò gbedola na bena ega be nyɔ la trɔ, nɔnɔmea la trɔ nɔ. Yayra ava nɔ wa. Fia nya ŋkɔ la, o la nɔ na nuwo lia, o la nɔ na enana. Fifia nɔ do gbe ɖa kpe kpoa, evɔ agbɔ ʋuna. Ame ɖe le se nya gɔme. Se ɖa, ne wo be na wa do gbe ɖa gbalo, pasɔ ɖe ti ŋdɔn ɖe yi ti gbalo. Vɔ ema na nuwo liɔ, ye ma nɔ na nuwoa, anya be wo ya o dza do veve si ɖe pasɔ gbalo kpoe. Pa, mi la do gbe ɖa kaka vɔa nɔnɔmea la ti enea kpoe. Mi la te da pa la ti ŋdɔn vɔa nenea kpoe. Nenea kpoe la nɔ. Vɔa gake mo va ɖo to yi wo va tɔ nuwo lia nana. Ke ŋgbɔ le do gbe ɖa ɛhɛn ela na be agboa la hu. Menye be ana enuwo lia tsã ɖeɖe o. Ne wonana nuwo lia eye wonana nu vɔ mele do gbe ɖa tsã oa, etsã munyɔ o. Kpɔa wola nɔ na nuwo lia, wola nɔ na aƒe nana wo. Ke ŋgbɔ la ga do gbe ɖa ɛhɛn. Le se tsã nua, ne wogogo ame ɖe ke nyi nyateƒe pasɔ, pasɔ ŋutɔtɔ, bena ba do gbe ɖa ɖe eta ne nu ba dzi dzi na ya. Ke ma nɔ na nuwo lia tsã. Ole kpɔa, nɔ na nuwo lia tsã. Ke ŋgbɔ wa ga do gbe ɖa kpe. Ela na be nua la zɔn. Vɔa ne womle na nuwo lia o, wobe ne do gbe ɖa gbaloa, mate zɔn. Ole, ola gba da he kpe. Trɔ se ke, ne wobe ne do gbe ɖa, vɔa ma na nuwo lia oa, ola gba da he kpe. Ela gba, wola gba hɛn to nɔ koe. Ogbea. Vɔa ŋke ŋutɔ le dzɔ. Enua ele nyi enuvɔɛ, aŋɔ kuku be nuvɔɛ. Aku aŋɔ, aŋɔ kuku. Ame ke kuna ŋɔa, edena, edana hɛ kpoe. Ame ke kuna ŋɔa, etrɔ zuna wɔamenɔ kpoe. Ame ke kuna ŋɔa, fiƒode va ɖe edzi. Ame ke kuna ŋɔa, ee, eɖuna fe kpoe. Ŋgba ku aŋɔ. Aŋɔ kukua, enu vɔ̃e be nyi. Aŋɔ kuku kudo efi, ɛhɛn. Ekpɔa, menye bena enua ŋutɔ bena, mu be fiafitɔ ɖe ke la va yi ti kpo, ava yi lia ame ɖe be kpa, ava yi fi gbɔ ku koklowo alo ava yi fi ame ɖe be ga. Mɔ amewo ɖeɖe nyi fiafitɔ ɖe. Kristotɔ gbogbotɔ ŋutɔ nyi fiafitɔe. Mía Kristotɔ gbogbotɔ, ne wole akpɔ fiafi gãgã ŋutɔa, Kristo hame be le. Ame sia ame ke ye ŋgbe nana nuwo le kpɔa, fiafitɔ gã ɖe be nyi. Ele fi Mawu be ga. Ekpɔa? Kpɔa, ekpɔ egbea ne wolé fiafitɔ le afi ɖe ya, wotsɔ la be nɔ da aƒa ɖe amea ta be wolé fiafitɔ, wolé fiafitɔ. Kpɔ wotsɔ le fifi. To ŋke wɔme, elabe womu nana nuwo lea o, wole fifi. Ke ɖe tsɛ bena wola te gblɔ bena fiafitɔ be le do aƒa ɖe fiafitɔ ta. Wokpɔea? Enua ŋutɔa, ele be gbɔgbɔ kɔkɔe be aɖe nuyɔ gɔme na mí ne woa mí ma se ŋɖekpe ŋutɔ gɔme o, ɖekpo mí la trɔ̃. Aleluya! Ele sia. Ne wo nyi Kristotɔ, wo mu nana nuwo lea o, wo nyi fiafitɔ. Fifia wo lé fiafitɔ ɖe le afiɖea, wo tsɔ ve le da aƒa ɖe ta. Enya biɔ se bena, mɛ ke ŋutɔ wo ŋutɔ wo nyi keŋ gbɔ va le da aƒa ɖe ame ɖe ta o. Kpɔ ɖa, fiafitɔ le da aƒa ɖe fiafitɔ ta. Ekpɔea? Ekpɔna gake me wolé fiafitɔ ɖe le afi ɖe, wova yi be yeava kpɔ nu, yeava do aƒa ɖe ta. Satana gbɔgbɔ vɔ̃ la trɔ to alɔ ŋutɔ zi ɖeka be ŋutɔ fiafitɔ gã ɖe wònye. Elabe womenana nuwo li o, wofina mɔ be ga gbe sia gbe. Ekpɔea? Kpɔa, e, menye nya vi ɖe menye o. Míɖo la se nuyɔ gɔme, gbɔgbɔ kɔkɔea ŋutɔ neɖe nuyɔ gɔme na mí ne míate trɔ dzime sigbe. Eye aɖeke be dze nene. Aleluya. E, kpɔ míaxlẽ kpukpui amewoa ne Malaxia be agbalẽ tatɔ, kpukpui amewoa. E, kpukpui amewoa le gblɔ bena, Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes. Alléluia. Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes. Alléluia. Biblia le gblɔ bena, misɔ e, enuwoliɔ kpata va e aƒea xonye me. Alléluia. Biblia le gblɔ bena, Misɔ enuwoliɔ kpata va aƒe axoenye me. Wokpɔa, atike kuhe gãtɔa le eya. Se ɖa, míhiã nusɔsrɔ̃. Biblia bena, Misɔ enuwoliɔ kpata va aƒe axoenye me. Ole kpɔa, fike kuhea le ya? Fike ye Satana gbalelea amewo le ya? Wobe misɔ enuwolia va aƒe axoenye me. Fika woyɔna be mɔ be axome o? Enya biɛ sewo. Fika woyɔna be mɔ be axome o? Enya biɛ sewo. Mɔ be axomea, ele nyi tsɔtsi me. Aleluya. Vɔa tsɔtsi kɔ? Menyi tsɔtsi kpata yo. Fike kuhea le dzɔ le ya? Trɔ seke. Mɔ be axome nyi fikɔ? Tsɔtsi me. Ŋkɔ ɖe be tsɔtsi o. Tsɔtsi nye afi ke ame ame eve alo etɔ̃ alo ame ame etɔ̃ tete wole ava te ŋu nenea fa woƒo ƒu le Mawu be ŋkɔ me, le Yesu be ŋkɔ me. Enu kɔ na be tsɔtsi wa. Ne wole gblɔ be ame ame eve alo ame ame etɔ̃ ƒo ƒua, efia be kplɔla pastor le woa dome. Ke ŋgba ame ɖewo nyi gɔmenɔtɔ alo hameviwo wole woa dome. Vɔa wola ƒo ƒu le ŋkɔ ke me ma, Yesu be ŋkɔ me. Ke ŋgbɔ la teɔ funa bena mɔba xome. Ke ŋgbɔ la teɔ funa be tsɔtsi ke nyi mɔba xome. Ole kpɔa? Wobe afike ame ame eve tete alo ame ame etɔ̃ tete ƒo ƒu le enye Yesu be ŋkɔ mea, ye le woa dome. Funɔ na be mɔba xome wa, funɔ la sɔ enuwolia sɔ yi wa. Se ɖa, woƒo ƒu le Yesu be ŋkɔ me, egɔme nyi be ŋkɔ. Yesu yi ŋkɔ. Yesue nyi mɔ la, nyateƒe kudo agbe. Wole kpɔ ake tsɔ na tsɔtsi ke me nyateƒe lea, pastor ke gblɔna nye nyateƒea, eye kpɔ la te sɔ nuwo la sɔ na. Trɔ se ke, trɔ se nyuie ɖe. Egbea mia ame ɖewo mi le na nuwo la vɔa mi la gba da he ke. Enya biɔ se bena, Fike Mawu be ana nuwo lia le? Fike Gbɔgbɔ Kɔkɔea be ana nuwo lia le? Kodza ana nuwo lia ɖe odo gbe ɖa. Obiɔ be Mawu fiɔm afike mana nuwo lia lea? Fiɔm wo ahoe vavã ɖe me mana nuwo lia lea? Ɖe odo gbe ɖa be Mawu fiɔm ame ɖe ke le to nyateƒe, ame ɖe ke nyi wo ame vavã, Aƒetɔ fiɔm amewoa? Odo gbe ɖa. Alo onana nuwo lia le wo ŋutɔ aƒe susuwo me. Onana nuwo lia elabe pastor ɖe le blewa. Ole na nuwo lia elabe wo ŋutɔ aƒe susuwo le blewa. Nɔvinye, afi ke ame ame eve alo ame ame etɔ̃ tete alo la gba te ŋu nenea, vɔa kpɔ gbɔ be amewo le Yesu me, wole to nyateƒe. Edze bena teƒe wa nyateƒe bliboa le, nyateƒe, nyateƒe ɖoa nanyi. Aleluya. Fikɔ sɔ na nuwo lia, ewo ke be edzo le na nuwo lia, le na nu vɔa, enu mle dze dzi na yo. Fikɔ sɔ yi nɔ, me ke be alɔ mo sɔ do nɔ enya ye wa. Ne be kplɔla ɖe, pastor ɖe, alo be prophète ɖe, mu gblɔna dziƒo be nyɔ, mu gblɔna dzimetɔtrɔ be nyɔ, enya ke la na be o la kpɔ agbe mavɔ, amea ŋgblɔna nyawo. Enya ke la na be o la ge ɖe dziƒo fiaɖuƒea me, amea ŋgblɔna nyawo. Vɔ osɔ nuwolia sɔ le nɛ, osɔ nana sɔ le nɛa, ewa nya be osɔ le do Satana be alɔme. Nyateƒe matrɔmatrɔ ye. Elabena ne amewo ƒo ƒu le Yesu be ŋkɔ me oa, ke ma ŋkɔ ke me wola ƒo ƒu le o. Satana be ŋkɔ me ko le na nuwo ya ku nana le funua, o makpɔ yayra o. Nyateƒe matrɔmatrɔ ye. Nyateƒe ke wla ɖe nua mea, eye wa fi kɔ le na nuwo lia le o. Eo ke be edzo le nɛ vɔa nua mle yi kpo o. Ne míele mía le teƒe nyuietɔa, vɔa nua mele yɔa, ke ma na míayi gbedodoɖa dzi, míado gbe ɖa. Vɔa ne wosɔ le na alakpatɔa, womakpɔ yayra o. Se ɖa, profɛt, pastor ko sɔ le na enuwolia sɔ le na ɖe, eɖe srɔ̃. Eɖe srɔ̃. Ebia nyɔnu ta. Ne ebia nyɔnu tɔa, ele ahasi me, ele matre me, osɔ ga vɛ le na ahasi tɔa, ɖeko la kpɔ yayra ɖo. Aleluya. Womate kpɔ yayra o. Pastor aɖe nyɔnu nene le si o. Esɔ ame evea. Ne pastor be srɔ̃ sɔ ame evea, wòle sɔ nu enuwolea na ahasiɔ tɔ, womate kpɔ yayra o. Nyateƒe. Aleluya. Pastor aɖe, kplɔla ke wosɔ wolia na ɖe, eɖena gbeƒã dziƒo na amewoa? Egblɔna dzimetɔtrɔ vavã na amewoa? Be amewo ayi dziƒoa? Ne amea mewɔna nua nene o, vɔ le sɔ nu wolia nɛa, womakpɔ yayra o, womakpɔ yayra o. E, ne amea ŋutɔ nalɔ̃ nu vɔ̃, enu vɔ̃ ko míɖo ada asi le eŋuti, amea ŋgblɔe nɔ o, vɔ be esɔ nu wolia sɔ le nɛa, woyɔ sɔ ga sɔ le kɔ ɖe alɔme ne Satana. Ekpɔa, etsɛ wɔ dzo le na nu wolia, vɔ le mía le si ma dze me. Ne wole wɔ nenea tsã, womele na nu wolia o. Wole kpɔea, ne wole wɔ nenea, womele na nu wolia o. Ɛ, o, mi le ƒo emɛshi be ɖa, gbɔgbɔ vɔ̃ be ɖa, nyɔnu le do ahasi be awu, ɛ, funɔ le na nu wolia le wɔa. Prophète ke enu kpo be kpɔna, abe ekpɔnɔ be wola ɖe nusu gatɔ, wola yevo de, vɔa ma gblɔ dzime trɔtrɔ be nya nɔ, funɔ le na nu wolia lea, ke ma womele na ne kpekpe o. Woa wole lɔ ga e le kɔ ɖe Satana be alɔme. Enua ŋuti amewo wa ega be nya la va sesẽ na mi kpoe. O ne wole sɔ ga le kɔ ɖe amewo be alɔmea, wola nɔ xɔ fiƒode kpee. Nyateƒee loo. Egɔmee mle kpla Bibliɔ, amewo gbe nukplakpla. Biblia gblɔ bena, Misɔe va aƒe axonye me. Enya biɔ se bena tsɔtsi ɖesiaɖe nyi Mawu be axomea? Ao! Afi ko mle nɔa gbe kɔkɔe le oa, Mawu menɔna funu o, Mawu menɔna ɖi me o, Mawu menɔna viviti me o. Mawua kekeli be Mawu be nyi, kekeli me be nɔna. Aleluya! Nyateƒe. Meke wosɔna nuwolia nanɔ? Fi ke wosɔna nuwolia sɔ dana ɖo? Meke be alɔme nuwolia da dzenɔ? Egbea, mía ame ɖewoa, mímlɔna nyateƒe be nya gbɔ o. Míva gblɔna bena, nuke ŋuti pastor ya la nɔ gblɔm bena anɔ gblɔ ahasi be nya gbesiagbe ɖo? Egblɔna ame nya ŋutɔ. Nuke ŋuti pastor ya gblɔna ezomavɔ be nya gbesiagbe o? Nuke ŋuti be la nɔ gblɔm na mí gbesiagbe na dziƒo, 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 dziƒoa ye wola ɖu ma? Ah bon. Aleluya. Okpɔa, gbãtɔ ye mí nɔ sima dze me va yi tsã ye. Sima dze nyi eko mí wɔ sã. Aleluya. Ɛ, e, ne nya le do go ɖeke nɔ gaƒoƒo ya mea, anya be Mawu dzi la fiɔ nu ye. Egɔme be ga ɖe mɔ mí nɔna esi ma dze me. Ole kpɔea? O kpɔea? Nu ke ŋuti mí la to nyateƒe ɖo. Elabe Mawua mu nɔna nuvɔ̃ me o. Mawu mu nɔna eɖi me o. Aleluya. Se ɖa. Ewo fia, wòle afie sia wòbe dzi la na nuwulia, mɔ ba na, mɔ ba yra ye. Tso gbãtɔ ɖe, ega ko dza sɔ na nuwulia ɖe, fi kɔ kpɔe lo. Ahan! Mawu ma te xɔ gawo kpata tsɔ. Mawu ma te xɔ egawo kpata o. Ega ko be dza sɔ na nuwulia, fi kɔ kpɔe lo. Wòle kpɔa? Ko ɖe se nya fifia, wòbe a, fifia ŋdzi ma trɔ dzime, ŋdzi ma trɔ dzime, yi tsã ma nɔ na nuwolia. Ekpɔa, enua nye bena, mu su be anɔ na nuwolia nɛnɛ o. Enya biɔ se bena, fi kɔ kpɔ ga le keŋ be asɔ na nuwolia o. Ega kɔ ɖe asɔ na nuwolia o. Mawu mu xɔna gawo kpata o. Ega ke ŋti kɔ, ega ke kɔa, eye Mawu xɔna. Aleluya. Se ɖa. Wònye nyɔnu, wòva yi le to kɔ ame ɖe be srɔ̃. Fifia egawo ko xɔ so ame ɖe be srɔ̃ gbɔa ye wòdza sɔ na nuwo lea? Mawu maxɔe o. Mawu maxɔe o. Nyateƒe matrɔmatrɔe, enua ŋuti mígblɔna Mawu nya yɔ zi ɖeka ne amewo anya pasɔ ke ŋkume mínyi. Aleluya. Ehɛɛ. Enua ŋuti míle gblɔ nyateƒea zi ɖeka ɖo. Amen. Ne wòva yi le tokɔa me ne be srɔ̃a, ye wòva yi sɔ ga kpɔa be yedza sɔ ana nuwo lia, nɔvinye, wòla xɔ fiƒode. Trɔ dzime. Ma ame sia ame la na nuwo lia o. Ɖewohĩ wòle afi ɖe fifia, wò ŋkpɔ sɔgbe la na nuwo lia ŋutɔ tsã o, wò ya trɔ dzime gbɔxɔe. Aleluya! Aɖeke nya lea ekpo míagblɔ. Se ɖa, adzɔ ko le doa wosana siga. Siga, siga, sasa be ga mate na nuwo li o. Wosana soɖabi, wosana biya, wosana gɔntɔdzin, aha ke la muamea, ega wa mate na nuwo li o. Aleluya. Ahan. Wosana ŋkema, wosana kɔndɔm. Ɛ, kɔndɔm ko wosɔna nu sukunɔwo be gbɔdɔdɔa. Ɛ, Mawu mate xɔ ga o. Aleluya. Enyi nyɔnu ke gbɔ la kpɔ dɔ le dɔƒe ɖea, wòbe ke atame na amegã ɖe, directeur, wosɔ gbɔ sɔ dɔ nyuie ɖe keŋ gbɔxɔe wòkpɔ dɔa. Mawu mate xɔ ga o. Ah, nɔvinye, nyateƒe, wònye ame ɖe keŋ gbɔ la kpɔ dɔ le dɔƒe ɖea, wòbe yi bokɔnɔ gbɔ, wosa zoka nɔ keŋ gbɔ sɔ kpɔ dɔa. Fifia egawo wòbe yeasɔ ana nuwo lia, Mawu maxɔe o. Nyateƒe, ne wokpɔ ame ɖe mido miɖo anyigba me nya, wotafu amea, wotafu amea, yo wobe sa anyigba, egawo mete na nuwo lea o. Mi le se mea? Ehee! Ne be wolɔ ŋɖe kata fiti le nua me, enua me nu kɔ, viviti le nua me, egawo mete na nuwo lea o. Mi le se mea? Wole kpɔe. Ee, woƒona mesh be ɖa, mamiwo be ɖa, e, edãwo be ɖa, gbɔgbɔvɔ̃ be ɖa ɖe ta. Adzɔwo dona, egawo mate na nuwo li o. Aleluya. Wosana aŋɔliviwo be fesu, faux ongles. E, nyɔnuwo be mami, gbɔgbɔvɔ̃ be nuwo ko wosɔ ɖona atsyɔ̃woa, egawo mate na nuwo li o. Adzɔ ko la do ke gbe la na nuwo lia, akpɔ be akpɔ be enu ko le sa enua ɖo la kɔ mɔ be ŋkɔ ŋti gbɔwoe. Edɔ ko loa, edɔa ɖo la kɔ mɔ be ŋkɔ ŋti ke gbɔwo la te na nuwo lia. O tugbedzevi keye miabe tsɔtsia womu fiɔ na mi agbe kɔkɔe nɔnɔ bena ove ɖo aʒanvi, aʒanvi yɔ la nɔ ga, ɛ, omu ɖe srɔ̃, ole ke atame na nusiwo le dɔn gbɔwò, olo ahasi, oto na zã me, aɖo ahasi. Egawo la sɔ ana nuwo lia wa? Ɖe Mawu la te wɔ a, Mawu la te xɔ ahasi be ga? Ao! Enua ŋti mia me ɖoa, mi kpɔ sɔgbe la na nuwo lea o, mi trɔ dzime. Vɔa, e, ega vɔ̃ɖiwo, ahasi be ga, ahasi be ga, enuvɔ̃ be gawoa, ne mi lɔe ya alakpa pa sɔ gbɔa, wo la xɔe fiam, wo la xɔe fiam. Wo la gba dɔ be gba be nuvɔ̃e kpe ne anɔ la, anɔ lɔ ga va na yewo. Ao, mía amewo, mía amewo ko le gblɔ nyawoa ɖe, menye gawo kpata mía wo la sɔ wo va mía gbɔ. Aleluya. Eŋutie mi le gblɔ nyawo do ŋkɔ. Ŋgba sɔ fiƒode be ga, enuvɔ̃ be ga asɔ va pasɔ ŋutɔtɔ gbɔ. Mu nyɔ o. Made wò ŋutɔ dzi o. Made dzi o. Aleluya. Míatrɔ dzime. Ne enyi tugbedzevi wònyi nyɔnu ɖe ahasi wɔna ɖe, trɔ dzime. Ŋgba wɛ ko. Ŋgba to kɔ ame srɔ̃. Ŋgba nɔ do atakpevi pantalon kɔlan anɔ tro gbi le nusrɔ̃ ŋkume be ne dzie woawɔ ahasi koe yeava sɔ ga sɔ va na nuwo liɔ, ŋgba wɔ nɛnɛ o. Enuwo kpata le dzɔ, ele be míato nyateƒe yɔ. Aleluya! Wole kpɔea? O nyɔnu ke wɔna nua ɖe, Yesu ŋgble wò da ɖe olo. Yesu gba lɔ̃ aƒenyɔ gbɔ sia. Fifia da asi le nua ŋuti be be tɔpiwa ta sasa. Tɔ nu viɖe wɔwɔ na nɔ na nuwo lia, Mawu la trɔ aƒe ŋuti nya o, esia. Ɛ, alo nyi tela ŋutɔ tsã, tela wònyi sã. Vɔ kpɔ nua mle zɔn nyɔ ɖo, fifia wòva lɔ ahasi, da asi le ahasia ŋuti, fifia ɖe, trɔ va kpa ŋkɔ tela be dɔ, o esia. Ne ame ɖe be awu vuvua, nɔ tɔ nɛ. Ne gba yi kpo nɔ biwo tete le kpɔa, nɔ nɛ, nɔ na be nuwo lia, Mawu la ve no, ela trɔ wò ŋuti nya. Wogba, Mive nɔ tsɔtsi ŋutɔtɔ mɛ, mive nɔ pasɔ ŋutɔtɔ gbɔ, woafiɔ mi Yesu be emɔa nya e emɔ dzɔdzɔea, dziƒo be mɔa, woafiɔ wò. Kpɔa Yesu la yra wò. Wokpɔe ɖa. Kpɔa e enyawo yɔm. Wokpɔa ebena kpikpi woa le gblɔ bena e apporter à la maison du trésor toutes les dîmes. Wokpɔa Enu sia nu kɔ ke nye nuɖe ke kɔ mɔ be ŋkɔ ŋutia, sɔ nuwo liɔ kpata va Mawu gbɔ. Mi ame ɖewo ŋutɔ ya, enuwo lia ɖewo le mi ɖu wobe fɛ va yi. Mi fi Mawu be ga ɖo, trɔ tsu woa kpata, trɔ tsue. Ela na be agbo la hun nɔ. Aleluya. Ekpɔ ŋɖe tsa dzɔ nɛ bena ame ɖewo lia, ne wotɔ enuwo lia nana, Ne Mawu le yra wo kpoa, akpɔ ega la va nɔ sugbɔ le asiwò. Ega la va nɔ sugbɔ le asiwò. Eye ame ɖewoa ne ga va le sugbɔ le woasia, funua ega lɔlɔ va ɖona lãme na woe. Ele kpɔea, ega lɔlɔ va ɖona lãme na woe. Funua ye woxɔna fiƒode le wa. Ekpɔ aga ɖe mɔ ame ɖoa, ne wole dɔ wole kpɔ kotokua me wo, wole na nu wolia kotoku ɖeka. Fifia Mawu va yra na woe. Fifia ega ko va kpɔna eva nyina kotoku blatɔ̃. Fifia kotoku blatɔ̃a ebe nu wolia ɖo la nyi kotoku amatɔ̃. Fifia woagblɔ be sugbɔ akpa, kotoku ɖeka koe la nɔ na. Funɔ ye woxɔna fiƒode. Nɔviye, enua ŋutɔ ye eɖe fu be ye ɖi kokoe tsã. Aleluya. Wokpɔ ke be nana kotoku ɖeka sã nuwolia. Ete le nɛ nyɔ ɖe. Fifia ke ga va le sugbɔ nɛ. Fifia la na kotoku enuwolia kotokua me woa, eva le kpɔ be esugbɔ akpa. Vɔ ŋkeŋke nana nuɔ, wokpɔ gbɔgbɔ vɔ̃e Satana wɔna nua tsã. Satana to no be pasua, pasua eya mu wɔn ɖekpe kpo vɔ le sɔ ga vɛ le nɛa. Pasua le bu mia be ga lo. Eye Satana be dɔlɔ tsɔ gblɔa nyawo bena, Satana be dɔlɔ gblɔa bena, pasua le fi mia be ga lo, pasua le bu mia be ga lo, pasua le bu gawo lo. Ekpɔa, funua la gblɔ bena ye magba na nuwo leo fifia. Ahedada la va dzi o. Ekpɔa, Satana dzra be amewo ne ɖu fe. Satana dzra be amewo ne dahe. Satana dzra be amewo ne kpe fu. Fifia, Satana gbɔgbɔ vɔ̃ la nɔ blo be ŋgba na nuwo lɛ o. Ye Satana ɖo na ame ɖewo tsã me, ye wola nɔ blo be ŋgba na nuwo lɛ o. Kusu bena atrɔ zu ahedala, e akpe fu nyuie ɖe, ase veve. Enu ke Satana le dzi so gbɔe wɔn. Ekpɔa, nɔviɛ se ɖa. Ne wole gbe be pasɔ ɖe, pasɔ ŋutɔtɔ nɔ anyi ke gbe Satana be pasɔ tsa le. Ame ke nyi Yesu be pasɔa, egblɔna dzimetɔtrɔ nya, dziƒo be nya gbe sia gbe. Amewoa be alɔme mi ɖo awɔ sɔnu wole asɔ da ɖo. Vɔ ame ke le gblɔ be o, amea ŋgblɔa nyateƒe o, manɔ gbe nuvɔ̃ nɔ o, manɔ kan ŋkume na o, manɔ gbe nuvɔ̃ nɔ o. Vɔ be le sɔnu wolea nɛa, wosɔ nu wolea sɔ le na Satana be dɔla. Ewa tsã ola xɔ fiƒodea koe. Nɔvinyɛ, nyateƒeawoe ɔ, nyateƒe matrɔmatrɔe. Ŋdeku gã nɔ enya ke le gblɔɛ so Mawu gbɔ, sɔ nya sɔ ɖo dɔwɔna mɛ, ola kpɔ be ŋtinya ola trɔ. Aleluya. Ne osɔ nya sɔ ɖo dɔwɔna mɛa, ola kpɔ Mawu la ve nuwò eye ŋtinyawò lɔ ŋkema eye la trɔ. Mawu le gblɔ bena ɖe, Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes. Ebena misɔ miabe nuwo yɔ kpata sɔ va ebe gbedoxɔ me. Nu esɔ be enuwo lia fi ɖeka matsi ŋuti o, vie ɖeka ŋmatsi ŋuti o. Elabe ne vie ɖeka tsi ŋuti oa, ofifi. Ne kotokua mewo tsã ofifi. Vie ɖeka tsã ofifi. Kotokua alɔfa ɖeka tsã efi kpo benyi. Wokpɔe. Kpɔa nuwo yɔ kpata ye wole asɔ va ma ba xɔme. Wokpɔ na ɖe abe ke nyi pasɔ ŋutɔ tɔa, mi nya ŋke be srɔ̃na nuwo lia sɔ na. Vevie tɔa esɔ va kakana mɔnya le kɔƒewo me, teƒewo, teƒewo, ɛ sigbe aɖe ke mɔ nena mi ya, manɔ sɔ anɔ video anɔ sɔ ɖo na mi, míanɔ gblɔ mɔ nyɔ sɔ ɖo na mi, ɛ míanɔ ɖi sa le kɔƒe me teƒewo teƒewoa, ɛhɛɛ. Ame ke nyi e pastor ŋutɔtɔ mɔ be ame ŋutɔtɔa ɖe, eya mu dzi na ga be yeasɔ kpɔ gɔ, eya ŋutɔ mu dzi be yeakpɔ ga e ye yeaxɔ amewo be ga yeasɔ kpɔ gɔ ao. Ame ke nyi mɔ be ame ŋutɔtɔ pastor ŋutɔtɔa, ne wosɔ nuwo ya ku na nɔ va. E enu ke ɖona lãme nɛ tugbɛn kpo nyi bena, kɔƒe ke me mayi mayi gblɔ mɔ nyɔ, fi ke mayi o, kpɔ esɔna egawoa zeɖeka, eɖona hu, ele kɔƒe ɖe me, ele du ɖe me, ele afi ɖe, le be kankan mɔ be nya. Ehɛɛ! Nene nua yi me wa, ole kpɔa, sigbe e apostle Paulo nene. Sigbe Yesu ŋutɔ ke ene. Wokpɔa, woyina teƒewo, woyina teƒewo, woyina teƒewo, woyina teƒewo be kakana mɔ nya. Ne wole teƒe le kaka mɔ nya, egawo la sɔ ɖo ŋukotɔ. Fifia enuwo liawo yi wosɔ na nuwo. Eye hmm, ne ame ɖe nyi mɔ be ame yina teƒewo, wò ŋutɔ nya be yina teƒewo be ɖena gbeƒã mɔ nya, ɛ, gblɔna nyateƒe na amewo. Ne wosɔ nuwo lia sɔ le nɛ, ne wolɔ nuteƒe, wolɔ nuteƒe, wolɔ nuteƒe, wonɛnɛ kpo, wonɛnɛ kpoa, wola kpɔ bena wola trɔ azu gatɔ kpoe. Nyateƒe, wola kpɔ na efɛ̃ ɖuɖua la va dzo le dziwò kpoe. Nene. Vɔa ne amea mu sɔ ga sɔ le mɔ be dɔ, vɔ wòvae sɔ ga le nɛ. Ye ne pastor xɔ ga kpoa, awu gã, awu gã gɔ kpo la ƒle do ŋutɔ ɖokui ŋuti, ehũ gãgãwo kpo be la nɔ kua, nɔvinye, wò la dahe. Nyateƒe mele to nɔ. Ye ŋutia keŋ gbe mi la sɔ enuwolia sɔ do alɔme na ameɖea, mi do gbe ɖa, mi ku amea gɔme gbɔxoe. Ele veviɖe. Aleluya. Kpɔa mía ayi dzi míaxlẽ ena e enuxlẽxlẽ kpɔtɔewo le kpukpui woa me. Ebena, Apportez à la maison du trésor toutes les dîmes. Misɔ miabe nuwo liɔ kpata va yebe axome. Afin qu'il y ait de la nourriture dans ma maison. Ale bena nuɖuɖu ba nɔ aƒea xonye me. Egɔme kpe bena e ehamea be hiãwo ke bena Wo la sɔ kpɔ tsɔɛviwo dzi alo ame kewo si nu mu lo alo asɔɛ kaka mɔ be nya e enuɔ ŋgba hiã le mɔ be axome o, enua ŋti wo la nɔ sɔ enuwolia kudo nanɔ ba mɔ be axome wa. E eye dzi gblɔ bena, Mettez moi de la sorte à l'épreuve, dit l'Eternel des armées. Ebe miwɔɛ miasɔ dom kpɔ, enye Mawu, Yehowa Mawu, ŋbena miwɔɛ miasɔ dom kpɔ ɖa, miɖe afɔ wa, miasɔ dom kpɔ ɖa, midom kpɔ ɖa, wɔɛ kpɔ ɖa, wɔɛ, ebe Mawu gblɔ be wɔɛ kpɔ ɖa, wɔɛ kpɔ ɖa. Aleluya. Egbɔna míabe kuhɛ bena mímu wɔnɛ kpɔnɔ. Mawu le trɔ be na nuwo lia kpɔ ɖa, ebe nɛ kpɔ ɖa, nɛ kpɔ ɖa, nɛ na nɔ kpɔ ɖa. Vɔa nublanuitɔa, Satana gbɔgbɔvɔ la blo kaka o ma nɛ o. Ɛhɛ, fifia ɖe ko le dzi be yeakpɔ yayra ɖo, ɖe ko le dzi be ahedada ɖa dzo ɖo, ɖe ko Mawu la te trɔ wò ŋutinya ɖo. Enyawo yɔ woe. Vɔa Mawu ya ke wɔ dziƒo kple anyigba, Mawu ke wɔ wò, ewò ke ɖe si mea, Mawu ke wɔ wò. M, ega ko dza na ŋutɔ ya, Mawu ke tɔe nyi ga, ebe sɔ, sɔe sɔ dom kpɔ ɖa, ŋgba ku aŋɔ, ŋgba ku aŋɔ, dom kpɔ ɖa, ŋgba sẽ dzime o, dom kpɔ ɖa. Enyawo yɔ woe. Aleluya. Ebe dom kpɔ ɖa. Mettez moi à l'épreuve, dit l'Eternel des armées, et vous verrez si je n'ouvre pas pour vous les écluses des cieux. Misɔ dom kpɔ na nye mahu dziƒo nu kɔ mia dzi o ma. Misɔ dom kpɔ ɖa bena nye mahu yayra kɔ mia dzi o ma. Misɔ dom kpɔ ɖa bena nye mahu ega kɔ ɖe mia dzi o ma. Ebe mi dom kpɔ ɖa ko. Alléluia. Si je ne repands pas sur vous de la benediction en abondance, misɔ do ŋkpɔ ɖa bena ɖe nye madudu yayra kɔ ɖe mia dzi ale gbegbe ma. Misɔ do ŋkpɔ ɖa bena ɖe nye madudu yayra kɔ ɖe mia dzi ale gbegbe ma. Nɔvi, ke musɔ nuwo lia o kudo nana o sɔ le do Mawu Mawu kpɔa ɖe, ɖeke Mawu la te du yayra kɔ ɖe dziwò ɖo. Ɖeke mɔ la te dzudzu yayra kɔ ɖe aƒea gbɔme ɖo. Aleluya. Pour vous mettez, pour vous menacer celui qui dévore. Aleluya. Ekpɔa, ebena nenyi bena mi sɔ miabe nuwolia ku nanɔ sɔ le dom kpɔa, ame ke le gble nu dome na mia, enye Mawu ŋutɔ ma kpa ŋku amea nɔ. Okpa, se ɖa, ke ɖe na ame ke mu nana nuwo liɔ, kudo be nana wa, aze be gbɔgbɔ, aze tɔwo, gbɔgbɔ vɔ ƒome gbɔgbɔ, wo la nɔ gble nuwo nɔ, wo la nɔ tsaka nuwo nɔ. Aleluya. Enu ke dzɔ nɛ wa, egbea amewo la gblɔ be o, pastor aze gbɔgbɔ wo tsi tre ɖe asi gbanya ŋuti la, aze gbɔgbɔ tsi tre ɖe asi ŋdɔ ŋuti la, pastor do gbe ɖa eta nye. Enu ke la te ŋu mɔ ye azetɔ aze gbɔgbɔ gbɔgbɔvɔ wo la gble nu so ŋuti wa, eye kpo nyi bena wo mu nana nuwo lɛ o. Enya ke Satana azetɔ gbɔgbɔvɔ wo vɔna. Ne wo le na nuwo lɛa, wo vɔna. Ekpɔ na Satana azetɔ ku gbɔgbɔvɔ wa, wo mu djina be amewo anyi yayratɔ o. Wo djina bena amewo ne nɔ ahedada me, amewo ne nɔ se veve, amewo ne nɔ kpe fu. Wo le kpɔea? Vɔa ne amea le na nuwo lea, wo ma te kpe amea dzi o. Fifia ele bena woable amea, woable amea kaka amea ŋgba nɔ na nuwo lia o. Woable amea, woasẽ dzi na amea, ne amea ŋgba te na nuwo lia o kpoa. Ɛhɛɛ, gamea agbo ʋuna le amea ŋuti, fifia wole va gblẽ na amea. Ne amea mele na nuwo lɛ o, ne Satana azetɔ ku gbɔgbɔ vɔ wole blu kaka womele na nuwo lɛ oa, fifia enana bena agbo la ʋu le ŋuti o. Ale bena ega ko bɔ da ɖea, wola dɔ, wola ɖo fiafitɔ ɖe me, fiafitɔ la va fi ga. E azetɔ kudo Satana gbɔgbɔ vɔ̃woa, ne wonya be womele na nuwo lɛ oa, ne wodza ƒle anyigba, wola blo kaka wòle be ƒle anyigba ɖe kee ame ame eve, ame ame atɔ̃ kpata ƒle vɔ. Fifia, ne woƒle anyigba, ŋkeke eve megbea, wola trɔ nɔ bena ŋgba tsu xɔ ɖe anyigba dzi o, elabe ame ɖe ƒle anyigba vɔ. Nu ke dzɔ nɛ wa? Ne womle na nuwo lia kudo nana le pasɔ nyuie ɖe gbɔ wa, nu ke dzɔ ɖɔ? Agbe la hlɔ̃ ŋuti o, madidi oa, azetɔwo la va lé vi o, wola do dɔ ɖe lãme ne ɖevia, wola zã ga kaka vie ɖeka va gbanɔ asi o. Wola dze nɔ wò dzi, wola lé wò ŋutɔ, wola do dɔ wò, wola zã ga alo dzɔgbevɔ̃e ɖe la dzɔ ye ega kpata la gblẽ nɔ zi ɖeka. Ke gbɔxwe azetɔ la ge ɖe aƒea gbo mea, ŋkɔ nɔ wola blo tutugbã womanɔ na nuwo lɛɔ, eye la na be wola ge ɖe aƒea gbo me. Enua na be ame sugbɔ wotsu dɔƒe, wolɔ dɔ nyuie ɖe wotsu dɔƒe elabe dɔ ŋgba le vɔ, enuwo ŋgba le dze dzi o. Ekpɔa, amewo ɖu fɛ̃, wobe asi gbã, enuwo tsaka wotɔ te elabena gbɔgbɔ vɔ̃ blo be ŋgba na nuwo lɛɔ. Kusu bena yewoate gblẽ adzɔa na woe, yewoate tsu woabe dɔƒea na woe. Enu kewo le dzɔe wɔe. Wole se nya teƒea, wole se mɔ be nya trɔ le aƒe dziɔ me. Aleluya. Kpɔa mi le kpikpi ame wuiɖeka me wɔe, ɛ ɔse kpikpi ɛ ame wuiɖeka me wɔe, ɛ ebena Et ne vous détruira pas les fruits de et les fruits de la terre. Alléluia. Ɛ be ne mi wɔa ɖe, enu ko le gblẽ miabe agble nukuwoa, ye ŋutɔ la kpa ŋkɔ nuwo na mi. Egɔme na azetɔ gbɔgbɔvɔwo gblẽna míabe asigbawo, míabe ga be nyawo, ɛ míabe ŋka o, ɛ míabe asigbawo, nuwo kpata. Míabe asi ŋdɔ azetɔ gbɔgbɔ vɔ̃woe. Fifia ne wole na nuwo lia, Mawu la va ti te le woa ŋuti ye Mawu la va kpe ahɔ ku woe. Enu ke dzɔ ne woa. Kpɔa e mía tɔ te e egbe be Mawu nya ɖe teƒe ya sɔ ku ɖe gamea ŋuti elabena e mia me sugbɔ e mi le dom kpɔ ɖa ma do gbe ɖa ɖe ta enu ba dzidzi na yewo vɔa ele be ma gblɔ nya teƒea. Aleluya. Kpɔa ne wole wɔe ɖekea, ewo ke la te ɖo to nu yewoa, kema e yewoa ma te do gbe ɖa etɔ o. Kpɔa la kpɔ bena nɔnɔmewo la trɔ, ele kpɔea. Vɔa ne wo yewoa ma do gbe ɖa etɔ, nya ma te do gbe ɖa ɖe tɔ. Vɔa ne wo mle ɖo to nu yewoa, hɛ, ela nyi gbe ɖa gbalo mi la do. Eya nyateƒe, aɖeke nya le kpɔa mía gblɔe. Kpɔa Yesu Kristo ne yra mía dometɔ ɖesiaɖe. Mía do gbe ɖa. Papa, akpe nɔ ku ɖe nya ta. Akpe nɔ bena wova ƒo ŋpo ɖe míabe dziwo. Akpe nɔ be wova fia mí nu. Aƒetɔ, na bena míatrɔ le míabe dziwo me. Míatrɔ le fifisi me. Afi Mawu be ga, afi nuwo ya. Papa, vevie míatrɔ le míabe dziwo me so efi vivisi me. Efi vivisi me. Ẽ, aŋɔ kuku si be, Papa ve mía nu, kasi míabe dziwo dzi, míatrɔ dzime so aŋɔ kuku si me. Papa ve mía nu, eye medo gbe ɖa bena, sigbe aleke nɔviwo se mawunya ye wotrɔ dzimea, Papa trɔ woabe ŋutinya, eye azetɔ gbɔgbɔ vɔ̃wo ko le gblẽ woabe agblenukuwo, wole gblẽ woabe asigbawo, wole gblẽ woabe dɔƒewo, wole gblẽ woabe ga be nyawoa, medo gbe ɖa bena gbɔgbɔ kɔkɔe zo ne dze viviti me ŋusẽ dzi, gbɔgbɔ kɔkɔe zo ne dze ase gbɔgbɔ dzi, gbɔgbɔ kɔkɔe zo ne dze viviti me ŋusẽ dzi, mele de se viviti me ŋusẽ, medo gbe ɖa gbɔgbɔ kɔkɔe zo ne kaka mia viviti me ŋusẽwo le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Woyra wò, wogbayra wò ke le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. 81 81 70 50 kudo naɖeke o 50. Magagblɔe ke, ne mile dzi la biɔ enyawo se kudo mihiã egbedodoɖa wa, kema. mianɔ yɔ mi le 98019850 kudo naɖeke o amatɔ̃ kudo mia nɔvi Mawu be dɔla ke bɔbɔ ɖokoe mia nɔvi Enoch. Bible Radio International. Ne mihiã enyabiɔsewo, mile dzi bena woado gbe ɖa kudo mi. Mile hiã enuxlɔ̃amenyawo gasiagamea? Eye mihiã mawunya kewoe gbãna, kema miyɔ mia nɔvi Enɔk le míabe dzesiawo dzi. Bible TV zã International zã.